Hola chicos, ¿cómo están? Muy bien. Entonces hoy vamos a hacer un slime Nickelodeon. Pues ya lo empezamos y ya vamos a terminar, bebé. Vea, echamos acá 30 mililitros de agua y acá 15 mililitros de EGA y después vamos a echar el activador que está acá. Y tenemos los colorantes, las instrucciones y todo. Acá ya vamos sabiendo. Como me acuerdo, hicimos otro nuevo video que era de slime con otra amiga. Y nos quedó morado, pero no expliqué muy bien. Y por eso no sé cómo decirlo. Y pues allí nos quedó como un poco bien, un poco mal. Nos quedó medio. Pero este sí nos está quedando muy bien. Ay, tan lindo como se ve con espuma. Y mira, esto tan bacán. Slime Nickelodeon. Oh, cómo se ve de bacán. Oh my God. Yo creo que esto, quién sabe qué le pasará, papi. ¿Ya? Ya. En el próximo video. Próximo video les mostraré slime azul Nickelodeon. Porque si no se me hace muy largo el video, pero yo voy a pausar el video y voy a seguir. Más tarde les mostraré cómo quedó.